Azul fell-awen. Ass-agi d tamsirt tamezwarut, gar 101 d tamsirt n teqbaylit. Ass-agi ad d-nawi ɣef ugemmay. Mi ara d-nemmeslay ɣef ugemmay, ad d-nemmeslay ɣef tira. Yal tameslayt tesɛa tira-ines. Yal tameslayt tezmer ad tettwaru. Aḥric amezwaru, d tiɣra. D acu d tiɣra? Tiɣri, awal n teɣri di teqbaylit, d asiwel. D asekkil, neɣ d ṣṣut, neɣ d imesli ur neḥwaǧ ara targalt. Deg umedya, mi ara d-iniɣ a, u, i, ur ḥwaǧeɣ ara ad s-rnuɣ targalt-nni bac ad t-id-sneṭqeɣ. Imaziɣen-nneɣ di Imuhaɣ qqaren aɣra, iɣri, uɣru. Imaziɣen icelḥiyen qqaren ya, yu, yi. Tigi d tiɣra. Nekkni ad asent-nsemmi am akken tent-neqqar. A, u, i. Nesɛa tlata-agi d tigejda. Deg umedya, a, ma d-iniɣ ala, aman. I, amedya, ihi, imi, ili. U, deg umedya, ma akka d-nini, ul, afus. Gar-awen yella wigad ad d-yinin, tiswiɛin neṭṭeq-d a, e, o. Tidet, d lmenṭeq kan, mačči di tira, d a, d i, d u. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Llan-d kra n wawalen, nessenṭaq-d a. Deg umedya, aḍar, aẓar. Ur d-neqqar ara aẓar. Ur d-neqqar ara aḍar. Acimi? D ḍa-nni i s-d-yefkan, neɣ d ẓa-nni i s-yefkan i a, tufayt yuɣal zur. Yuɣal d a. Ma d-nini iḍelli, iḍ. Amzun akken nsell i, mačči d i. Acuɣer? D ḍa-nni i s-yefkan tufayt i i. Yuɣal d i. D acu di tira ad naru i. U daɣenni, deg wawal iẓuran, mi ara s-nsell, icba-yaɣ Rebbi belli nsell-as u, mačči d u. Acimi? Xaṭer d ẓa-nni i s-yefkan tufayt, yuɣal zur cwiṭ u-nni. Yettuɣal, yettwanṭaq d u. D acu di tira? Ilaq ad ttwarun a, i, u. Yella daɣen aḥric nniḍen, tiɣri, ur nelli ara d tiɣri akken ilaq, ur temmid ara d tiɣri. Wagi d e. Ur tewwiḍ ara d a, d acu? E. Tettɛawan, tettalel akken ad nessenṭeq awalen. Deg umedya, mi ara d-iniɣ ffeɣ, kres, yeffeɣ, ixemmem. Agi yettɛawan tira, yettɛawan asenṭeq di tira n wawalen. Acimi i s-qqaren d azgen-ɣri? Acimi ur yemmid ara? Axaṭer nesɛa imedyaten, axaṭer ur irekked ara. Yella wanda inegger. Inegger, deg umedya ma d-iniɣ udem. Mi ara yilin aṭas ad d-iniɣ udmawen. E-nni yellan gar da akked ma yufeg si gar da akked ma yellan deg wudmawen. Yettbeddil amkan. Deg umedya, mi ara d-iniɣ amger, e, gar tamawt, han gar ga akked ra. Ma yella aṭas, ad d-iniɣ imegran. Ibeddel-d amkan, yuɣal-d ar deffir. Segmi yella gar ga akked ra, yufa-d iman-is gar ma akked ga. Yella wanda yettbeddil daɣen, yettbeddil amkan, deg umedya ma d-tiniḍ yeffeɣ axxam. Axxam-nni mi ara yuɣal d amqim, ad d-nini yeffeɣ-it. Yeffeɣ axxam, yeffeɣ-it. E-nni yellan gar fa akked ɣa, yufeg. Ayɣer? Imi tella teɣri-nni i, i iǧehden, tessufeɣ-it seg umkan-is. Yella daɣen wanida yettuɣal d tiɣri nniḍen. Deg umedya, deg wawal kres. Isem n tigawt, akras. E-nni yellan di kres, yuɣal d a deg ukras. Twalam amek? Acuɣer i s-qqaren azgen-ɣri? Xaṭer Ur terkid ara teɣri-agi. Ur temmid ara. Daɣen, ciṭuḥ n tamawt, ma tegrem tamawt, nesɛa kra n yemyagen sɛan yiwen neɣ sin isekkilen. Deg umedya, mi ara d-iniɣ eg, xdem kra lḥaǧa. Ečč, eǧǧ, err, els, ers, eks. Awalen-agi merra, ma nura-ten bla tiɣri e, ur cbiḥen ara. Rnun i, agi di tazwara, akken ad d-tban ciṭuḥ n tihuksi, ccbaḥa, deg wawal ad d-iban amzun akkenni yettraḥ d amyag, yettraḥ d awal yemmden. Ur nezmir ara ad naru eg i yiman-is, neɣ ec, ec, ečč, ečč i yiman-nsen, neɣ eǧǧ, eǧǧ i yiman-nsen, neɣ err akked er i yiman-nsen, neɣ el, es i yiman-nsen. Ur cbiḥen ara. Rnut dinna. D acu, agi iɣelli mi ara nekcem di tseftit. Ayagi, mi ara d-naweḍ ɣer tmsirt n tseftit, ad d-nemmeslay fell-as, ad nwali amek i iɣelli, am akka t-nerna i ccbaḥa i yettwakkas umbeɛd. Tanemmirt-nwen, ar aḥric nniḍen.